Ib tsoom phooj ywg zoo, hnub no kuv yog Tshuaj Kub Ib Txoov Xob Production phau ntawv keeb kwm rau txheej yim pua xyoo, ncig yeev tuaj txog ntawm tshav pob no tuaj ntsib tus ntxhais no na. Lub npe hu li cas? Zuag Hmoob xeem dab tsi? Lawv nyob qhov twg tuaj na? Ua nkauj Hmoob Pas Dej Zuag zoo nkauj mus no ntag. Kuv cov phooj ywg MC nyob Amelikas teb lawv xum cai kom kuv nrhiav poj niam dua lawm na. Tseem yog hluas nkauj los muaj neej dua los lam qhia ncaj ncees. Lawv muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais los nrog koj nyob los? Ub, tseem zoo nkauj mus no lawm, laj dav no tseem yog hluas nkauj kiag xwb na. Cov laus ib yam peb tuaj ntsib ces kawg nyiaj ya lawm cov yawg lauj. Ces kam noj kev haus zias no koj nrog leej twg nyob? Ok, koj lub xov tooj, tus npawb xov tooj li cas, Facebook hu li cas? Nkauj Hmoob Lauj na, yog tsis tshua tsi. Ces tuaj no puas tau nrhiav tau tus hlub? Puas yog tus txiv ntxawm no puas yog? Puas yog tus no? Qaij ib teg rau na. Npaj no cov poj niam Hmoob Amelikas yuav ua lawv zaum loob ntag los. Nej saib kuv tshooj YouTube no, kuv thaij tau nej cov txiv nyob no nej txhob ua lawv zaum loob lawm. Ua tsaug ntau na. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, Hmov Tshua ib co neej nqa nplo mus rau tus ntxhais ntawd na. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nas Xas Las los? Nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Los, es tus sab tod ne? Xeem Lauj thiab los? Muaj hluas nraug los tsis tau los neb na? Tsis tau los? Ho tus tod puas tau? Tus tod muaj los? Puas yog tus phaj ej no na? Yog phaj ej no ya nyiaj ntau tsawv thiab no. Tus txij nws nyiam yog phaj ej no ya nyiaj ntau tsawv na. Tso dag xwb. Peb tso YouTube peb tso dag kom muaj neeg tuaj saib xwb. Kuv coj nej ntsib li no na, kuv coj nej nkag nplo mus rau cov tom no thiab, seb tus twg seem ces nej yuav au kiag na. Tau rau pov, tau rau pov. Nyob qhov twg tuaj hluas nkauj? Nyob qhov twg tuaj? Ok, nej puas yog pab pas tas kuv xam phaj ne?